lasa, Kawlgam a lasiam minthang khat in ah bang ci hiam cih leh, tun takteh lasa thei tam mahmah ta in ah lasiam tawm bel ci ahi ve. Ahi hangin ah tuni tak a lasa talent bel a nak siam uh dan dildel bek. Nak thupi dei. Ko zinte hi ven. Tua sa teng ko in ang tung ai maw, na thei nop uh le maw. Ci bang dan i zin zong kikhai maw. Hale lungdam ei. In ahi hang khat ka gen ding khat om. Zan nitak a hong gen sia uh. Amau i khua minte pen a min na phuak ahi ve. Mexican bang ci nei ta vua. Amau zan nitak a gam i state minte na, i khua minte na phuak in ah Mexican pen misi gam ci in ah talte. Kua ta sanggam pakhat in ah mi siangthote gam ci ve vua ci in laih uh ahi ve. Tua le bang Tulsa bang ka cih leh Tulsa tuatcil sang ci ngingei maw. Hi lo, Tulsa tuatcil sa lo. Tulsa ci mai maw, tungsangte. Amen. Hale lungdam ei. Tu in ah i hun neih khempeuh Sia Mangpi in hong zek ding a, amah le amah a makaih ding Kha Siangtho hun pia ni. Tua kipan in ah i hun neih khempeuh Siapa tung ap ni. Vekpi in ah khatvei dam maw ci-in hong noset kik nuam ing ei. Dam tek hang mete. Lungdam mahmah hi. Tuni hong tung thak U Richard te, Sia Do, a U Kap Pau te maw, amaute zong lungdam. Zingciang zong hong tung lai dingte zong lungdam khol, lungdam ko khol lai ing. Tuni hun hoih hun pha taktak ngah ka hih manin Topa tung nakpi takin ka lung a dam hi. Hih banga a khatveina USA bup sunga om Zomi, SDA Zomite kikhopna thu gen kha cih mawk pen kei le kei hi ka sia lawh mah a man ka ngaihsutsut teh nuinui kha zenzen veng aw, lungdam lua. Lungdam takpi hing. Tua in hih lai ka ngaihsut tak ciangin hih lai-ah mi hih zahta hong pai a, hihte bang lo khat a lungsim sungah pianthakna ahih kei leh lungsim lawnna khat beek tawh kha lamah pianthak nading kingaihsutna khat nei lopi in ciah kik mawk ding cih pen ka ngaihsut ciangin khasiat huai ka sa hi. Tua ahih manin Pasian kiangah nakpi tak thu ngenin, Topa, Tulsa ah bang thu gen ding ka hiam ci-in ah nipi thum sung thu ngen hi. Kei deih thu hi leh tuni tak ah ka sermon hong gen lo ding hi. Ahi hang hih kong gen ding thu pen Pasian in gen dingah hong deih hi ci-a kipsak ka hih manin hong gen ka hi. Tuni tak in ah kong thu gen ding pen a thulu vantung mei ci hi. Meikuang thu a gen ding hi. Khatvei pastor khat in thu gengen in ah mi sau lua mahmah ta ahih ciangin a pawlpi mite in thu gen zong ciamtak ta, lusu ngeingai ahih ciangin aman bang thu khat dong vat in, "Guai, sanggamte lakah, no teng lakah hell khuk ah tung nuam na om uh hia?" ci seisai ci. Tua cih leh a nunga a lawmte khat pau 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 ahih ciang a tangval no khat, mi kuamah ding lo tu sipsep, amah hong ding to viuviau. Mi in amah le et in nui ngeingai. Pastor pan zong, "Lawm, nang a ut takpi mah maw?" ci. Tua leh, "Thei kha ngei, a ding bel siapa le kei gel, ei gel bek hi ve ang maw?" ci. In tuni tak pen hampha mahmah ing, hun zong kipan baih. Zan bang nai 8 val a kipan hi in, tun nai 7 le cih khawng a kipan pan ka hih teh kei hampha mahmah, nai 2 bang thu a gen thei ding dan hi tuak hi. Tuni Salan 18, 118, a neu 24 ah, "Hih ni in Topa hong piak ni hi a, eite i kipak ding hi," ci. Hih ni hih kha Pasian hong piak hi a, Pasian hong gawmtuah, Pasian hong kaihkhop hi a, i kipak ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni pen eite adingin lungdam koh mualsuang i phuh ni hisak ding hiam? Lungdam koh mualsuang i phuh ni hi ding hi. Hih bang hun hoih hun pha denin Sia Kap Pau nong gen takteh tuma kum bangzah lai hiam khatin USA ah SDA amah kia bek om ngei ding hi. Ahi hangin tun a zalom in Topa nong puak a, hih lai-ah pawipi na leng bawl thei ahih teh Topa tungah bang lo, lungdam koh lo, bang en bang pia nawn ding. Tua ahih teh tuni pen Topa tungah lungdam i koh ni, mualsuang i phuh ni hi. Israel-te Kanaan gam hong tun tak uh tak ciangin leilaka piang a cinte panin ah ante hong nek tak uh takteh Topa mai-ah bang hong pia uh hiam cih leh anpal tawh biakna hong pia uh hi. Manna moh tua hunteh hong bei ta a, amau thalawhsa hong ne ta hi. Tuni-in Topa in i sepsa, i thagui thatang tawh i sepsa sum le pai hong pia a, tuate tuni-in ah Topa tungah anpal a thakah i piak ni hisak ding hi hang. A mimal in, a mimal in mi khempeuh in pia khin ding hi hang. Ahi zongin Zomi SDA bup in anpal i piak ni hi tuni. Topa tungah lungdam koh anpal i piak ni hi. Tua banah Pasian kiangah lungdam koh in i zuat tak ciangin, Pasian kiang i naih tak ciangin Pasian in eite hong mawk koih loin amah le ei kikalah kizopna a thak hong guan ahih manin tuni pen Topa le ei kikalah, nang kikalah ki-apna a thak suaksak ding hi hang. Ki-apna a thak suaksak ding hi hang. Tu-in a khatveina SDA pawi ahih bangin, tia pawi pen Kha Siangtho meikuang ngaihin i sungah Kha Siangtho vangliatna tawh i kidem theih nadingin tuni meikuang i tawhkuang ni ding hisak ding hi hang. Tuni zingsanga kipan thu hong kigente zak nop mahmah hi. Pianthak huai hi. Hih bang hong kigen a i pianthak kei le bel a papai ta hi. A papai ta hi ta hi. Mipilte pen thugenna tawh theiziau in kikhel a, mihaite pen a bing tuah mateng thei thei lo hi. Tua ahih manin tuni a hong kigen khempeuhte kigin nadinga, Topa Jesu nihveina hong kum nadinga kiginna khempeuh hong kigenna a kikhel theite mipilte ding hanga, i kikhel theih kei leh a hai mah hi lai ding hi hang. Salan 133 a neu 1 pan 3na ah sau ding ahih manin sim nawn kei ni. En un, sanggamte pum khat suakin a tutkhop tak uh ciangin bangzah ta in etlawm ahi hiam ci hi. A neu 3na ah, tua bang munte ah Topa in tawntung nuntakna thupha Pasian in pia hi ci hi. Na maitang uh kong et takteh tha ngah kei leu cin kilawm khat veng sim lai ning. A Lai Siangtho mun mahmah sim ning, tha ngah tuak kei uh teh. En un, sanggam bangin mite pum khat suakin a tutkhop ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? A neu 3 ah, tua in Zion mual tunga a kia Hermon mual pana daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh, tua hi a deihtak na ngai pha lai vo. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah pia hi. Tuni-in hih lai munah Pasian in bang pia hi a? Tawntung nuntakna thupha hong pia hi ei. Tua ahih manin hih lai-ah hong pai ding a cancel kikte hamsia hi. Ka hamsia sa lua ing. Hih lai-ah hamsia pipi in gamlapi ah hong paite bangzah ta hampha hi hiam? Topa in unau sanggamte pum khat suakah a tutkhopna munah tawntung nuntakna thupha pia hi ven. Leitungah, vantungah tua val i deih om nawn lo hi. Jesu Khrist i upna zong i tawntung nuntakna i deihna hi. Leitungah tua sa a lianzaw thupha om nawn lo hi. Mate a lian 6 a neu 33 ah tua thupha a ngahte pen bang piak beh lai ci ei ta? A dang na khempeuh zong hong piak thuah lai ding hi ci hi. Tua ahih manin hih lai-ah tuni Tulsa khua-ah Pasian bia dingah hong pai khempeuh tungah Pasian in tawntung nuntakna hong buak banah inn lam na ciah tak ciangin na nisim nuntak nading, na bill piak ding, na an nek tui dawn ding, na insurance ding, a vai khempeuh aman tavuan la ding hi ei. Tua khempeuh Topan tavuan a la ding hi ta hi. Hih pen kei kampau mawk hi kei. Topa kamciam hi. Topan an sai a, an i nek takteh bang pia masa uh hiam cih leh appetizer pia in, tua pen, tua kong gen teng pen appetizer. En, ka thugen tawh kisai nai lo. Ka thugen ding tawh kisai nai lo hi. Tuni-in ah Topa a bia dinga paikhawm hi hang a, i nuntakna sung khempeuh ah Pasian lo ngal eite a dingin midang om lo, muan ding dang om lo hi. Tua ahih manin i nuntakna khempeuh ah Pasian a dingin bang sem thei dinga, Pasian a dingin bangci nuntak ding ka hiam cih bek i ngaihsut ding ahi. Thu ngen ni. Hong it Pa Pasian, ko tawh hong omkhawm na hih manin lungdam kong ko hi. Kha Siangtho Pasian, kote tawh hong omkhawm na hih manin lungdam kong ko hi. Topa Jesu, kote tawh omkhawm na hih manin lungdam kong ko hi. Tuni-in ah Kha Siangtho vangliatna meikuang in mimal khempeuh nong sawpsiang nading Lai Siangtho siksanin kihanthawn ding ka hih manin hehpihna tawh Topa kei hong zangin, hih lai hong pai mimal khempeuh a lungtang uh lawng henla, Kha Siangtho vangliatna in Topa hong sawpsiangsak ta in. Hih Tulsa pan pawi man khit takteh ka ciah khit uh tak ciangin, tui le Kha Siangtho sungah siangthona a ngahsa in a ciah kik dingin Topa thupha hong pia in. Ka hun ka vai teng, ka pumpi ka ngaihsutna teng Jesu Khrist min tawh nang tungah na khut sungah hong ki-ap ing, vanah om kote biakpa Pasian. Amen. Tuni-a appetizer teng a man khit takteh tun i menu a pai pan ding hi hang hi. I an nekpi ding pen vantung mei hi. Dena chairman pan hong simsa hi inah, a vekin sim kei ni, i deihna lian mah sim pah leng. Amah in Kha Siangtho le mei sungah note hong baptize ding hi, ci. Mihingte tuiphum Johan in ah a genna ah, amau teng pen a kisikna hangin tui sungah baptai a, ahi zongin kei nunga hong pai ding pa Jesu Khrist in ahih leh note pen tui sung bek hi lo, Kha Siangtho le mei sungah hong baptai ding hi, ci. Carmel mual hi, hih pen. A kitel zo hiam bel thei lo. Pasian in ah Elijah sawl in, Elijah va pai o. Ahab kumpipa kiangah va pai o, ci. Ahab kumpipa kiangah va pai in cih takteh Elijah in, Topa, kei pai takpi ding maw? Guah zuk lohna hanga Ahab kumpipan kei thah dinga hong zong hi ven. Kei ama khut sungah va ki-ap ding ka hiam? Khat veivei Topa hong sawlna pen telhak ahih manin, bang hanga hong sawl a, bang hih dinga hong sawl cih pen telcian lo ahih manin Pasian sawlna pen man ding haksa kisa mahmah hi. Ahi zongin ah, Oi, internet sungah thugen siam Sia San To a cih khat in a thugenna bangci gen hiam cih leh, na thau ma, na le ba me ci. A thu mang photphot lecin thei ding hi teh cih thu hi. A thu mang photphot lecin a thu thei tel semsem ding hi teh. Elijah in thei cian lo hi, kei pai leng Ahab kumpipa nong mu leng that ngelngel ding cih ciang bek hi ai ve ama ngaihsut. Ahi hang Pasian in pai in ci ei teh amah pai in ah, bangteng thu hong piang to hiam cih en to lai ding hi hang. Tua in tunin kong gen nop ah nambat khat i ciapteh dingin, Pasian in hong sawl hi, Pasian in hoih hi, Pasian in sem in hong cih nak leh dong se kenla semsuk pah lel in, tua hi leh Pasian zia, Pasian tong a hoih zia tel semsem ding hi teh cih nambat khatna hong guang nuam ing. Pawlkhatte in Pasian in a cih ahih nak leh hoih lel lo dia a ci zong om hi, tua pen zakhai nong pih kei leh kilawm ka sa hi. Ahi zongin Pasian in hoih hi a cih nak leh, Pasian in ci hi a cih nak leh, zakhai nong pih hoih hi mah ci pah lel in, tua pen Topa muanna hi. Tua ahih manin upna in ah muanna piangsak a, muanna in ah thumanna hong piangsak hi. Thumanna in gamtatna hong piangsak ahi hi. Tua ahih manin muanna in ah upna hi. Topa muang photphot in, tua pen upna hi. Mi tampi takte in upna le muanna kitel siam lo hi. Upna le muanna kitel siam lo hi. Jakob in dawi gilote na lengin Jesu Khrist um hi ci hi. Tua pen upna hi kha ding hi. Upna a nungta upna sungah muanna a piah uh a pa hi. Hoih hi ci ta leh, vom hi ci ta leh, san hi ci ta leh, a cih bangbang muang lel hi. Hoih sa hi, dik sa hi. Tua pen muanna hi. Tua ahih manin muanna tawh i nungta ding a, upna tawh i nungta ding a, Pasian in hong sawl ahih nak leh, ci hi a cih nak leh hoih hi, man ding hi, ci-a lungsim khensat pah ding ahi hi. Elijah Ahab kiang tung ta. Ahab kumpipa in Elijah a muh lian leh bangci gen hiam cih leh, Ahab in Elijah a muh ciangin ama kiangah, nang in Israel mite a lungkhamsak pa na hi hi. Hi pah lian. Elijah in bel, Topa ka cih bang hi ngeingai mah vente mate, ci kha ding ahi ve. Zong kiho nai lo, dam maw zong ci nai lo pi a Lai Siangtho sungah. A muh lian leh zung kawk pah ci. Hei, nang Elijah, nang Elijah, Israel mi khempeuh lungkhamsak pa hi lo na hiam ci. Elijah in dawng in ah, keimah in Israel mite ka lungkhamsak kei hi. Nang in Topa thupiakna nusia-in Baalte zui na hih manin nang le na pa innkuan in lungkhamsak hi, ci. Hih lai-ah Ahab kumpipa pen tu lai pau leng Khristian hi, ETG lahte hi. Ahi zongin aman a biak ding Pasian bia loin, Pasian taisanin, Baal kamsangte nungzui-in Baal pasian bia ahih manin Pasian in ama gam gentheih haksatna a tungsak ahi hi. Hi napi-in ama mawhna hangin a kumpi gam sung khempeuh gentheih haksatna a tung cih pen Ahab in amah le aman kithei lo hi. Tunin mi tampi takte Kha Siangtho in lawng lo ahih manin, Kha Siangtho in ompih lo ahih manin, mi tampi takte in ama mawhna kimu lo hi. Tunin nang le nang na kithei a, na mawhna na kithei a, na hoih loh lam na kimuh theih leh nang tawh Kha Siangtho hong omkhawm hi cih phawk in. Kha Siangtho hilhna lo tawh i mawhna kithei thei lo hi hang mihingte pen. Hih lai-ah Kha Siangtho in Ahab kumpipa nusia khin ahih manin, Ahab kumpipa in ama mawhna khelhna hanga gentheih haksatna tung ahih lam aman thei kha lo hi. Tunin Kha Siangtho tawh mei sungah i kibaptai nadingin bang hiam? Topa, bang mawhna khelhna nei ka hi hiam? Bang picinna nei lohna nei ka hi hiam? Kha Siangtho Pasian aw, kei hong hilh in. Kha Siangtho Pasian aw, kei tawh hong om in, i ci ding ahi hi. Kumpi hong hoih loh tak ciangin kumpi khat hangin ah gam khempeuh buaina om a, innkuan sungah i nu i paten Pasian hong taisan tak ciangin innkuan sungah buaina om hi. I pawlpi sungah i pastorten Pasian na a sep ding sangin na dang hong sep ciangin i pawlpi sungah buaina hong om hi. Pastor pa khelhna hangin pawlpi sungah buaina hong om hi. Nu le pa khelhna hangin innkuan sungah buaina om a, kumpi khat gitna lohna hangin gambup sungah buaina om hi. Tua ahih manin tuni nu le pa tampi takte hih lai-ah innkuan i nuntak zia ki-en pha ding hi hang. Zingsang nitak biakpiakna innkuan tawh Topa tungah i pia khawm thei hiam? I tate kiangah pai dih vo guai, thu ngen khawm ni ci leng i ngah hiam? I ngah khol kei a, i tate computer khat tawh ama room ah a tut dimdem le bel nu le pa bang hiam khat kisam hi khin kha ding hiam? Tua ahih manin kumpi ahi a, pa ahi a, sia ahi zong, makai khat peuh ahi zongin, i nungah, i kipawlna sungah, a phuaihsi sungah mun khat peuhpeuh ah buaina hong om ahih leh hih pen a makaite i kitheihsiam ding. I kitheih theih kei leh zong Kha Siangtho thu ngen a, Topa, ken bang khial kha ka hi hiam i cih ding tuni kong hanthawn nuam hi. Ahab kumpipa in ah a nungta Pasian bia loin Baal pasian bia ahih manin ah gam sung khempeuh ah gentheih haksatna hong tung ahi. Hih lai-ah Lai Siangtho sungah Baal kamsang 450 le Asherah kamsang 400-te cih thu themcik a background en pak ni. Nih, Baal kamsang pen koi pan hong piang hiam? Piancil a lian 10 en lehang, Kush i tapa, Noah i tapa khangte sungah Nimrod a kici om hi. Tua Nimrod pen leitungah kumpi a kici masa penpen hi. A vanglian masa penpen hi a, Babylon khuapi a lam hi a, Nineveh khuapi a lampa hi a, Babel tausang a lampa hi mah. Mi khempeuh in amah kumpi le Pasian in a biak uh ahi hi. Leitungah Pasian maitangah a vanglian masa penpen pa hi in, Pasian mai-ah vanglian sabengpa ci-in a min kivawhpa hi. Tua leh ni khat Pasian in gilo salua lawmlawm a thatpah a gawlmek sukpah hi ding hiam, bang hang hiam kithei lo. Sivat hi ci ei ve. A sih khit takteh a siluang pen a zi in sel in, a gam mite khem in ah, ka pasal pen a si mawkmawk hi loin, hia ni tungah a kah hi, ci-in khem hi. Tua ahih manin tua Nimrod a bia mite in, Nimrod pen ni tungah kah hi mawk ahih ciangah, a Nimrod a zahtak piakna le a biakna un ni hong bia uh hi, tom gen ding hiang. Tua ahih manin hih Nimrod a kicipa pen ni biakna hong phuankhiapa kipatkhiatna hi. Tua khit tak ciangin mihing kha biakna le paina hong kipatkhiatna hih Nimrod, Baal pasian ahi. Dawi biakna hong kipatkhiatna Baal pasian ahi. Pasian pawlpi pan paikhiatna hong kipatkhiatna Baal kamsangpa ahi. Baal pasian ahi. Leitungah pasian tam cih tak tam hi. Muslimte, Islamte bangin a 10000 loin pasian nei uh hi. Tua banah pasian bek lo nusian zong nei lai uh hi. Goddess ci ven, Mangkangten tua ei pau a nusian mai lo ding hi lo diam maw taw. Numei pasian maw leh. Nei. Tua zong a om lai hi. Asherah leuleu tak ciangin tua Nimrod i zi hi inah, amah inah a pasal sih zawh kha 10 le kha 2 tak ciangin ta khat hong nei a, tua a ta pen koi pan a ngah hiam cih leh, ya, nizang ni ni ah a pasal om in nivang pana, ni yawng chi tawh a gil sungah lut in nau pai a ci zen ve le. Khatvei lawi bualah mi nih in uigu inah thungip, thang thungippi tawh pua ci. A pua, a puakpuak le a uikhe dawk veva ai cia. Lawm i uikhe dawk ci. Bang cih dih cia. Vokkhe ci mang lelleng ai ve. Khem cih taka khem hi lel tua pen. In tua in nivang pana a pai in ni, in ama gil sungah nau nei ci mawk in tua pen hong suak, hong suah takteh Pasian. Ai no me tua hong suak pen. Pasian tawh a ngah tai mawk ai ciangah Pasian in tua pen Tammuz Pasian i cih pa hi. Tammuz Pasian. Greek te khawng in biak cihtak a na biak uh Pasian. Tua hi inah Molech i cih. Israel ah mite inah a tate uh biakna tau tungah go lianga a na biak uh pen hihte pana hong piang hi lel hi. Kikhemna pana hong piang khia. Nimrod i sih khit cianga Asherah a zi, a zi i khemna teng tawh hong tuaksuk na hi lel hi. Tua manin a nungta Pasian bia loin mite phuahtawm Pasian teng hong bia in a tuate a biakinn, a kumpi inn sungah tua Baal kamsang ding 450 te nisial ah an vak in tua Asherah ahi dena Baal i zi, Nimrod i zi Pasian mah ang nei, nusian mah ang nei kik in tua bia in a tua adingah kamsang 400 nisial a mi 850 bang an a vak ngekngek uh ai zen ve. Tua teng a vak sang kei bang pele Pasian na nak sep theih ngel mah dih veng. Tua a na vak ngekngek. Pasian don nawn loin tua teng bata buai ta hi takte gam sungah gimna hong tung na hi hi. Tua khit takteh, tua khit ciangin Ahab in Israel mite khempeuh kiangah mi sawlin Carmel mualah Israel mite le kamsangte khawmsak in. Tua ciangin mi khempeuh mai-ah Elijah hong pai-in ngaihsutna kibang lo nih kikalah bangtan vei kip loin om ding na hi uh hiam? Topa in Pasian ahih leh amah zui un. Ahi hangin Baal pen Pasian ahih leh amah zui un, a ci hi. Tua ciangin mite in kam khat beek dawng lo uh hi. Tua khit takteh tom gen leng, mipi mai-ah bawng nih ngen inah Carmel mual tungah biakna tau nih hong kilam ding hi ta hi. Gam khempeuh kumpipa inah Elijah thugen mang in, gam khempeuh ah kamtai khah hi ci. A taktakah a tung a pet pana dena i gen Ahab kiangah a pai ding a lau khiankhian Elijah pen tun bang hi ta hiam cihleh Pasian tawh pai ahih manin Ahab kumpipa comment pia a meng pe ziau lelai ve. Thu sawl ziau. Hei kumpipa, mi khempeuh sawl inla, mi khempeuh Carmel mual ang kikhawmsak in, ci-in thu pia ziau in kumpipan mang hi zen ahi ve. Taktaka kumpipan hei i pa that vo cihleh a thei, a that thei ding kim lai pen tun hong kilumlet ziau in kumpipan Elijah thu mang inah Elijah sawl banga gam sung khempeuh kamtai hong kisawl hi. A hun a tun takteh Carmel mualah mi tampi tak gambup mi hong pai ta hi. Bang hang hiam cihleh gam sungah genthei haksatna kitungin nuntak haksa lua mahmah ta ahih manin hih pen bang hang hi ding hiam cih pen mi khempeuh lunglawp inah tua ahih manin Carmel mual tungah mi hong dim ziahziah hi. Khat veivei Pasian in Mite in amah a zuat kik theih nadingin zong genthei haksatna a khuenpei hun zong om thei, a phal hun zong om leh kilawm ka sa hi. Hih lai-ah mi khempeuh in ah Ahab kumpipa i gamtat pen a mansa mawk ahih manin, gam mi khempeuh in kumpipa nungzui ahih manin, a khelhna lam a lah theih nadingin Pasian in kum 3 vilvel guah zusak loin gentheihna na thuaksak phot hi. Tua gentheihna a thuak khit takteh Pasian in a sap kik takteh mi khempeuh in, ei, genthei ta, haksa ta, gilkial ta ahih manin Pasian kizong tek tua lian na hi. Tua hi-in ah tom gen ni, a tangthu i theihsa hi. Baal kamsangte nakpi takin thu hong ngen uh hi. Baal kamsangte nakpi takin thu hong ngen uh hi. Lai Siangtho siamte in a gen uh tak ciangin, hih Baal kamsangte in a thungetna pen nai 6 pan nai 7 bang sawt ding hi ci. A zazen. Tua tan ngen peuhmah leng i gawl keu ta lo ding maw maw taw. Nai 6 pan nai 7 bang thu ngen uh hi ci. Lai Siangtho i sim tak ciangin awng ziahziah uh hi ci ei ve. Awng ziahziah, kap ziahziah uh hi ci. Ka mitkha bangah ngen nung phawk teutau kei ve maw tua ka cih leh. A mi bel gen se dan hi. Gospel hong pai uh in ah, Tuiphum biakinn ah diang pha lua ka sa, awng zuaizuai, nuapsa lua, diang ziahziah thungen, diang lua uh ahih ciangah a sual hong kia. Tun hih lai-ah zong bang ci, thu ngen un ah tua a biakna tau tungah tua Baal kamsangte diang ziahziah uh hi ci ei ve. Biakna khatkhatte tungah Pasian bia takpi diang kilum khuk kei. Ka khua bang uah numei khat thu ngen lua kilum khuk ahih ciangah a zum mawh a dawk lam phawk kha lo. A bang ci ei tam? I Pasian biak in, a nungta Pasian in tua bang Pasian i biak ding, ama tungah thunget ding a deih takpi mah ei tam cih ngaihsun kha zel hi. A en toto lai ni. A neu 28 ah bang ci lai uh hiam cih leh, tua ciangin amaute in a gingin kiko in amau ngeina bangin ci hi. Amau ngeina bangin ci se hi. Sikzumte tawh amaute tungah si a luan dongin ki-at uh hi ci. Hih pen tanglai-a Baal kamsangte a biakzia a ngeina uh hi a, tu liantakin zong i muh i theih nop leh Japan gamah va pai leng, Kokushi a cih, sushi bel hi lo ei a. KOKUSHI, Kokushi. En, Japan pau ei te zong thei bawlbawl khang a khiatna. Tua Pasian a biate, a bia, tua a thei khat in a lai a, na ka sim khak sungah khuang hong kitum in, drum hong kitum in, a tum theih teng kitum ziahziah in mite pen hong lam zuaizuai kei hi ci ve. A hon a hon a hong lam in a, tuate a sauvei pian ciang mi tangval nih a guaktang a, a guaktang a ci mai ni, puansilh lo, a kawngah tem awk in a, a laizangah hong diangkhia hi ci. A tua pen amau a Pasian a bia lua hi. Hong diangkhia in a Pasian i hehpihna a ngah theih nadingin a tem tawh a khut uh kui kekin sisante hong tak in a, a Pasian biakna tau kimah tua sisante hi ci-in taksak diudeu hi ci. Tua bangin Pasian bia kei leh a Pasian in hehpih lo kha ding hi ci. A launa un a tua bangin bia uh hi ci. Hih lai-ah Baal kamsangte biak tawh a kibang lian hi. Hih lai-ah zong a ngeina bangin sikzumte tawh amaute kisun, kidawt zumin a sisan luangsak uh hi ci. Tuni dongin hih dawi biakna, Baal biakna a om lai na hi. Sun thapai nai 6 nai 7 sung hong kiko. Tua laitakin Ellen G. White in bang ci at hiam cih leh, Carmel mual dim in ah mihingte muh theih loh gam mi ahi lo tampi tak om hi ci. Kua teng om lai hiam? Elijah biakna a support dingin vantung panin vantung mi siangthote tampi tak hong tuaksuk hi ci. Carmel mual tungah dim zihziah hi ci. Tua bangin Satan le a nungzuite zong Carmel mualah leitung kiu li pan hong kikhawmin Carmel mualah tua lai-ah Pasian vantung mi siangthote le dawi gilote tua lai-ah hong om zihziah ta na hi. A taktakin tua lai-ah Elijah le Ahab kumpipa a kidem ding a bat hangin a taktakin ah a nungta Pasian le milim biakna Baal pasian a kidem ahi ta hi. Baal pasian i siapa Satan kidemna hi. Carmel mual pen Elijah le kamsangte kidemna hi lo hi. I biak Pasian le Satan kidemna hi. Deihtakin thu hong ngen in ah mei hong kiat theih mahmah lote dawimangpa ui meikang bang valval hi ci. Om thei nawn lo hi. A Carmel mual tungah kilok kei hi ci. Pasian in a khuan pia zenzen hi leh zate hinteh meigit sai din tua mei tawh nuam lua kisa ui meikang bang ci. Pasian in khuan pia lo ahih manin meikang mei na pia zo lo hi. Pasian in khuan pia lo hi. Pasian in phal kha zenzen hi leh mei siangtho ahi lo, van pan ahi lo, leitung panin ama sawltakte tung panin, midang khatpeuh tung panin dawimangpan mei khem pia nuam hi ci. Tua khit takteh Elijah in bang ci hiam cih leh, mi khempeuh kiangah ka kiang nai-ah hong pai un a ci hi. Tua ciangin mi khempeuh ama kiang nai-ah hong pai uh hi. Tua ciangin amah in Topa biakna tau kipuk paisa khat puah kik hi. Tuni-in ah i ngaihsut ding khat i deih lai-ah Elijah in a kipuk paisa biakna tau khat pulh kik hi ci. Hai leh bang hangah a kipuk paisa hiam? Carmel mualah nidangin Baal kamsangte, Baal pasian hong kibiak ma-in Carmel mualah a nungta Pasian biakna tau tawh kibia ngei hi ci hi. In singkung lopate nim dildial in om ngei tham a, tua Carmel mual tungah ciktuite luangin tua gam mi khempeuh nopsakna Carmel mual hi ngei hi ci. Ahi zongin Baal pasian hong kibiak tak ciangin tua khempeuh hong keu in ciktui khempeuh hong kang ahi. Tua ahih manin nidang lai-a a kizang ngei biakna tau suang 12, i ti la 12 a limcingte Elijah in hong gawm tuah kikin biakna tau hong lam kik hi. Tua leh biakna tau masa penpen koi lai-ah? Leitung bup ah biakna tau masa penpen koi lai-ah om hiam? Piancil a lian 3 a neu 24 ah, Adam le Eva hong mawh tak ciangin Pasian in gupkhiatna, zan nitak a siapa hong gen, leitung pian ma, leitung bawl ding cih geel ma pek a geelsa hi, gupkhiatna planning om khin sa mah bangin Pasian in vantung panin hehpihna tokhum Eden huan mai-ah hong tuahsuk a, tua Eden huan mai-ah Adam le Eva ten biakna tau lamin tua lai-ah tuuno hong go in, tuuno phawhawkin a phawng si lua, a sisan luangin mawhna hong thum hi. Tua pen biakna tau masa pen hi. Tua biakna tau Adam le Eva in a koih biakna tau mah tungah a tate uh i Abila le Kaina tungah biakpiakna pia dingin kingen leuleu a, Abila in Pasian sawlna bangmangin ah Topa tuuno sisan tawh na bia. Kaina in ama hoihsak bangin singgah theipuam tawh na bia hi. Khatvei lawmte khat in hong gen in ah, Tulsa ah ci, siamah khat in thu gen in ci. Bang hanga Abel biakna Pasian in sanga, Kaina biakna Pasian in sang lo hiam ci-a a pawlpi mite in a dot leh a sianu in ah Lai Siangtho in teltakin gen hi. Kaina hoihtak hong bia lecin hong sang ding hing ci hi ci. Kaina in hoihtak bia lo ahih manin ama biakna kisang lo hi ci-in hilh hi ci. khatvei Zangkong panin ah siamah khat mah leuleu hong pai-in ko kiangah thu hong gen a, vantung gam i tun takteh bang hanga Kain ah biakna kisang lo a, Abel ah a kisang hiam cih pen vantung i tunteh i dot ding hi ci. Vantung i tunteh dot patpat ding ahih leh zekai ta ding hiam? Kizekai khin ta hi. Tua thei lo uh ahih manin tuni in ah bang biakna tau tungah amau Pasian bia hiam cih tua siamah nun tu dong tel lo hi. Kaina in a cian biakna tau tungah Pasian bia maw, Abila in a cian biakna tau tungah Pasian bia maw ci amau tel lo ahih manin tuni dongin ah leitungah Khristian sungah biakna nam nih om a, Carmel mual tawh kibang ahi Khristian biakna sungah Sunday le Sabbath hong lengkhia hi. A telsiam tek din thupha hong pia hen. Ket a saupi hong gen man nawn lo ding hi. Tuni nang bang biakna tau tungah Pasian bia na hi hiam? Elijah in a puksa a photkik biakna tau pen Eden pawlpi tawh a kizom biakna tau ahi hi. Elijah a le Eden a a kiphut biakna tau a kizopna Sabbath ahi hi. A nungta Pasian a biakna uh ahi hi. Tunin i pawlpi, na pawlpi, na omna pawlpi a zung kan kik inla, Eden pawlpi tawh a kizop kei leh nang pen zawlta hi teh. Kaina biakna tau tungah Pasian a biabia hi teh. Na biakna, na omna pawlpi a zung kan kik in. Vantung pawlpi, Eden pawlpi, Abila, Abraham te tawh a kizop kei leh na biakna pen Kaina biakna bang ding hi. Ni tawp ni takteh a phi hong kithei ding hi. Tunin unau sanggamte bangzah tan hampha hi hiam? Tunin Sabbath tangin Pasian ni sagih ni zanga, Pasian ni sagih ni in Topa a bia, piangsakpa a bia mite pen Elijah photkik biakna tau tunga Pasian a bia mite hi. Halleluiah. Tua hi ei tuni. Bangzah ta hampha hi hiam? Bangzah ta hampha hi hiam? Kheng ziau ni inah, biakna tau pen Kaina in hong ciang inah Pasian in sang lo hi. Tua Kaina i biakna pen bang biakna hiam cih leh, Pasian pen ama deihna bang zui-a biakna hi loin, ei hoihsak banga biakna, Pasian biakna hi. I telsiam hia? Abila biakna pen Pasian cih bang thu manga a cih mangmang zui-a biakna hi a, Kaina biakna pen ei hoihsak bang banga Topa biakna hi. Tua hi takteh biakpiak veve kibang lo hi. A nungta Pasian biatuak hi ahi a nih un. Ahi zongin khat in thumanna le Pasian zia le tong tawh bia in, khat in ama hoihsak bangin Pasian bia hi. Tunin tampi tak music thu ahi zongin, ya, meeting ah tampi tak i kikupte pen ei hoihsak bang lela Topa biak ding ahi khak ding i kidalna hi. Pasian pen ei deih banga bia lel ding, Topa na lungkim cih bang hi peuhmah lo hi i biak Pasian pen. I biak Pasian pen a a Pasian hi. A piansaksa leitung mite cih bang tawh, aw, no ci na hih leh kei zong hong mang mai ning e, a ci Pasian hi peuhmah lo hi. Hoih hi a cih nak leh leitung mite a piansak khempeuh 10000 awn makte in Topa hoih na ci hang, ko hoihsak kei ung, hih khel ni ci leh Topa in hong khel tuan lo ding hi. Kaina biakna in ei deih bang, ei hoihsak bang, ei neih, ei nopsak banga Topa biakna hi a, tua in a zom pen kua hiam? Babel tausang in hong zomsuk pai. Babel tausang in hong zomin tua khitteh bang hong piang? Babel tausangah biakpiakna, mihing biakna, emperor worship paninah bang hong piang hiam cihleh milim biakna, Baal pasian biakna hong cing ahi. Tuninah Khristian sungah biakna tau nih om hi. Sabbath le Sunday biakna tau nih om hi. Elijah in bangci, ngaihsutna kibang lo nih kikalah bangtan vei lungkip loin om ding na hi uh hiam ci. Tuni hih lai-ah pong pai pawlpi mi khempeuh tungah kong lungdam bangmah in, YouTube pan ahi zongin, internet pan ahi zongin hong en khempeuhte tungah zong kong thum nuam hi. Tu i tel dinginah Carmel mual tawh a kibang ahi Khristian a kici sungah biakna tau nih om a, khat pen Topa deih hi a, khat pen Topa deih lo mihingte hoihsak thu hi cih leitung zakin hong pulak nuam ka hi. Leitung zakin pulak ding hiam? Tua hi lo hiam i pulak ding? Vantung mi thumte tangkona i ci tua hi lo hiam? Leitung bup ah pai unla piangsakpa bia un ci-a hong sawl tua hi lo hiam? Hih lai-ah ngaihsutna kibang lo nihte kikalah bangtan vei lungkip loin om na hi uh hiam a cih pen a Hebrew pau inah a tanthuat ka man kei leng maisak unla passage a ci, PASH. Tua hi ci. A khiatna pen singkung hiang tunga vasa no a tuan leklek kawikawi tawh a kibanga a gente ahi hi ci. Mangmuhna lian 3 a neu 14, 19. Laodiki pawlpi tungah bang gen hiam? Note in lum lah, sa lah sa lo, vawt lah vawt loin na om uh hi. Lum leltakin na om uh hi. Hau kisa mahmah napi uh cin zawng phaiphai thei mahmah uh teh ci. Khuamu na kisak uh hangin mittaw hi uh teh ci lai hi. Tua ahih manin lum lah, lum leltak, vawt lah vawt lo, sa lah sa lo leltakinah na om lai uh leh ka kam sung pan kong nusia ding hi ci. Khatvei zingsang tung mi khat in hong ho hi. Bang ei a Pa Hau ka ci a, a min pen Mang Lian Hau. Sia Mang, ya, hih lai-ah ka naseppihpa khat, no Seven Day mah hi inah, zan sialin zu tam dawn lua mahmah in zingsang tho zo kei inah, ka gengen hang kingah kei in, no na pawlpi uh a kibang ahih teh nang ci dih veng ci-in zak nopsa het lo ka hi tua pen. No a pawlpi kibang na hih teh nang zong a sia na hih teh thu hilh dih ve. Ken gengen hang ngah keng ci. Tua pa pen midang hi lo hi, a min pulak ngam lo hi. A nu a pa Seven Day hi. A neu tunga Seven Day pan khang hi. Tunin i biakna sungah i omte hangin, Abila biakna tau tungah Pasian bia i kineih hangin zong sen khat kah lai leng, bangci daninah en biakpiakna pia i hiam? Bangci nuntakna tawh nungta mawk i hiam? Laodiki pawlpi tungah na sat leh sa vet in, na vawt leh vawt vet in, khat zawzaw teel in, a ci. Thuhilhna lian 30 a neu 19. Tuni-in note mai-ah nuntakna le sihna, thupha le samsiatna lampi nih ka koih hi, khat zawzaw teel in. Hih lam tuan zel, veilam pai zel cih tawh kingah lo ding hi. Guam ah Christian teng visa kipia ding ahih ciang ci. Christian a cih zong thei lo, thu zong ngen thei nai lo. Buddha bata hon khat, Christian min pua Guam husa. Vanleng lengmang pen Zomi bekbek ci zen ahi ve, vanleng lenmat ka va lei uh leh. Jackie tawh maw. En ka va lei uh leh Zomi bekbek ci. A tua a Christian teng pen tun America hong tung ngeingai in ah, bang hi uh hiam cih leh nitak sim zu dawn zane, zate gualnuam in kiom lel hi. Khatvei Africa gamah humpi lang lua mahmah in, tua humpi in bang hi hiam cih leh, guai nai kimu thei kei vaw. Bangtan thu gen khin hiam cih zong thei lo. Aw, hi ta maw? En thei pha lo kai ve. In tua leh humpinelkai nek ding ciangah, zawngeu in zusa mat ciangah nek pak lo in bang ci a, kimawl pihpih phot seven maw? Tua bangmah mi a ne lo ding sa, mawlpih photphot zezen hi ci. In tua leh a khe pan nam kei in a kam gei a tun taktak, huh, ci. Nam ngam nawn lau hi cin, ne ngam nawn lo hi cin. Bang hang hiam cih leh a kam ah Christian nam ci. A kam gei teng a napte Christian nam ahih ciang humpinelkai ne ngam nawn lo ci. Tua ahih manin tu laitak i dinmun pen Christian a kici veve sungah biakna tau nih om a, tua biakna tau nihte tungah biakpiakna a neite sung limlim ah zong vot la vot lo, sa la sa lo pawlkhat kiom lai veve na hi. Tua hi in i theih dingah tuni leitungah Pasian in pawlpi nih nei lo a, khat bek nei hi. I telsiam hia guai? Pasian in pawlpi nih nei lo a, khat bek nei hi ei. Pasian in pawlpi nih nei lo a, khat bek nei hi. Tua pawlpi pen vantung pana a gui hong kipan ngekngek a, vantung panin Eden pawlpi, Eden pawlpi panin Noah-te pawlpi, Abraham-te pawlpi, Isaac-te pawlpi, Jacob, Israel-te pawlpi. Tua khit tak ciangin Topa Jesu pawlpi, Topa Jesu i nusiat nungzuite pawlpi, a veka a gui a kizom diudeu ahi. Tua pen Pasian pawlpi hi. Tua hi nungzuite khit tak cianga Seven Day a hiam, ahih kei leh Seven Day cin min zong vawh ngam tak keng. Sabbath tang pawlpi, Pasian pawlpi hi. Sabbath tang pawlpite Pasian pawlpi hi. Tua ahih manin Pasian i biakpiak zia i kisittel kul hi ci tuni in khat vei. Mei pen scientist-te in ah mei thu a gen uh tak ciangin ah amah kia in bangmah hi lo hi. A kuang theihna khatpeuh tawh hong kituah ciangin ah meikuang hong piang a, tua pan bek hi ci hi. Tua in kha lamah apply kik leng, kha lam tawh genteh leng, Pasian in hong piak mihingte sung pana upna le Pasian hihna liatna mihingte lungsim sungah hong kituah ciangin tua i lungsim sungah something happen. Na lamdang khat hong piang hi. Tua na lamdang hong piang pen bang hiam cih leh ki-itna hong piang hi. Bang hang hiam? Pasian in ki-itna hi. Pasian in ki-itna ahih manin i lungtang sungah ki-itna hong piang a, tua ki-itna in mihing lungsim pumpi kangin lungsim ngaihsutna hong khelsak a, gamtat luhek zia hong kilamdangsak hi. Tua pen pianthakna kici hi. Tua ahih manin i sunga om upna tawh Pasian hihna ahi meikuang a kisukkhak tak ciang i lungsim sungah lamdanna khat hong kikhel a, itna hong piang in, tua itna in ah mi i unau sanggam it theihna, i biak Pasian it theihna hong neisak hi. Tua in ah mihing pumpi nuntak zia khempeuh hong sawl, hong khel hi. Elijah in thu ngen hi. Elijah thungetna nam li bek ngen hi. Tua a ngetna sungah amah in ah Pasian in ah, amah pen Pasian nasem ahihna le Pasian pen a nungta Pasian ahihna ahi zongin, ama sep khempeuh, a nuntakna khempeuh, a sep a bawl khempeuh Pasian sawlna tawh sem ahihna le a lina, mihingte lungsim a khel Pasian ahihna theih nading thu li bek ngenin tom mahmah hi ci. Hebrew pau in mal 42 bek pha hi ci. Manglai in ah mal 62 bek sau hi ci. Tom mahmah le kicing mahmah thungetna hi ci. A thunget khit limin van panin meikuang kia hi ci. Pasian kiang pan meikuang kia hi ci. Hih lai-ah Elijah in thu ngen in ah a nget khit limin meikuang kia. A hiang guahzu dingah a nget takteh khatvei tawh man ziau loin sagih vei bang nget kul hi. Tua hi teh thu i nget zong khat veivei i ngah ziau om kha ding, khat veivei a kum tawn i nget zong om kha ding hi. In meikuang tawh kisai in ah Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh hong kangtum thei meikuang ci hi. Thukhenna meikuang, biakpiakna meikuang, Pasian hong sapna meikuang, Pasian ompihna meikuang ci-in ah Lai Siangtho sungah tampi tak kigen hi. A hiang tuni-in i tawpna dingin ah bang thu gen ding hiam cih leh hong sawpsiang thei meikuang cih tawh i gen ding hi. Hong sawpsiang thei meikuang. Dena Lai Siangtho i simna ah Topa Pasian in note pen Kha Siangtho le meikuang sungah hong sawp ding hi ci. Leroy Ephraim in bangci at hiam cih leh, eite in ni tawpna ah mawhna sawpsiang nading meikuang tawh i kipelh theih nadingin tuni-in Kha Siangtho meikuang tawh i kisawp kul hi ci. Tuni-in Kha Siangtho meikuang in i sunga om ninteng kangtumsakin hong khel kei leh Pasian kiang pan hong pai vangliatna le upna tawh kizomin i sungah kikhelna om kei leh ni tawp ni tak ciangin mawhna hal mei, kat le meikuang in hong hal veve ding hi ci. Pastor Mark Finley in bangci gen hiam cih leh, tuni Kha Siangtho meikuang sungah na kibaptai kei leh ni tawp ni meikuang in nang hong hal veve ding hi ci. Suakta tuan lo ding hi. Ni tawp ni-a meikuang in hong hal sangin tuni in ah Kha Siangtho ngaih in ah Kha Siangtho khelna, Kha Siangtho sawp siangthona, Kha Siangtho puahna ngah hi leng bangzah ta manpha zaw ding hiam? Tuni-in Kha Siangtho meikuang sungah na kibaptai kei leh ni tawp ni takteh meikuang in nang hal veve ding hi ci Pastor Mark Finley in. Tua ahih manin i Topa pen i upna khempeuh hong picingsakpa, a piangsakpa hi Hebrew sungah maw. Pasian in nang a dingin bang lo khat sem nai lopi nang tawh bangmah Pasian in na sem thei lo hi ci. Pasian in nang sungah Kha Siangtho tawh meikuang tawh halna hong neih nai kei leh nang tawh Pasian in na sem khawm thei lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah leimong dongin Pasian nasem dingin i kithawi tak ciangin, leimong dongah Pasian thuman tangko dingin i kithawi tak ciangin, nang in Kha Siangtho tawh pianthakna na neih kei leh Pasian in nang tawh na sem khawm thei lo. Kei mahmah in Kha Siangtho puahphatna, hilh sawpsiangna ka neih kei leh Pasian in kei tawh na sem thei lo hi. Tua ahih manin tuni-a ka thugen kakate zong Kha Siangtho in kei hong zat kei leh denteh bei lel ding hi. Inn na tun ma un bei ding hi. Ahi zongin nang sungah Kha Siangtho om a, kei sungah Kha Siangtho om leh tua in na khan tawntung sawpsianna hong hi kha ding hi. Pasian in eite adingin bang lo khat sem nai lopi in ei tawh bangmah sem thei lo hi ci. ASD hih lai-ah pawi sim khempeuh Pasian tawh i kizopna a siangtho nai kei a, eite in Pasian tawh bang lo khat sawpsiangna i neih nai kei leh en mailamah bangbang i gel zong Pasian in ei tawh na sem khawm thei lo hi. Pasian sawp siangthona ngah nai lopi in Kha Siangtho gahte le silpiak Pasian in cih mah hun in nang hong pia lo ding hi. Tua pen kei ci, Pastor Mark Finley ci hi. Thungetna ngah nading ahi zongin, healing power ahi zongin, a thugen siamna ahi zongin, mite kikhelsak theih nading thugenna ahi zongin, tuate i ngah theih nadin ei in Kha Siangtho sungah kisawpna i neih phot kul a, tua na kisawp siang kei leh Kha Siangtho gah le Kha Siangtho silpiak Pasian in bang hun bang hun hi ta leh hong pia thei lo hi. Tua ahih manin mei siangtho le mei siangtho lo cih i ngaihsut kul hi. Mangmuhna lian 13 a neu 13 sungah bangci gen hiam cih leh, Satan in leitungah meikuang kiasak khin hi ci. Tua ahih manin hih leitungah bang om hiam cih leh, Kha Siangtho a om bangmah in kha nin zong om a, hong sawp siang thei meikuang a om bangmah in hong toknawi thei mei siangtho lo zong om hi. Tua hi-in ah a siangtho le a siangtho lo bangci khen ding hiam? Meikuang siangtho in van pan hong pai ahih manin, nang hong sawp siang khit tak ciangin na lungsim na ngaihsutna in Pasian thu le la le vantung thu bek ngaihsutna hong guan hi ci. Ahi zongin a siangtho lo kha nin in nang hong tok tak ciangin bang kingah hiam? Lungsim sungah minthan nopna, kiphatsak nopna, min le vang, za le panmun deihna lungsim hong guan hi ci. Meikuang siangtho in Pasian na tawh, Pasian thuman tawh kidim ding lunggulhna hong pia. Meikuang siangtho lo in Pasian silpiakte lunggulhna hong guan hi. Tunin mi tampi takte Kawlpi a Carmel mual a kahto in bang thu ngen uh hiam? Kamtuam ngen uh hi. Kha Siangtho silpiak ngen uh hi. A taktakin Kha Siangtho a nei taktakte in Kha Siangtho silpiak sangin Pasian thuman thutak ah lunglut zaw, lunggulh zaw uh hi. A tawpna, Kha Siangtho meikuang, Kha Siangtho hilhna, Kha Siangtho damsakna in tawntung damna hong pia a, Kha Siangtho lo kha nin i cina damsakna in themvei sung bek damsak hi. Tua ahih manin Mangmuhna, Rom a lian 12 a neu 1 ah Paul in, tua ahih manin sanggamte aw, i nuntakna pen living sacrifice, a hingtang biakna pia dingin note kong hanthawn hi, ci. A hingtanga biakna cih pen i nuntakpih, i sunga piang hoih lohna khempeuh Topa biakna tau tungah haltumna ahi. Tua a hal dingin Kha Siangtho meikuang tawh hal ding hiam? Tua pen hingtang biakpiakna hi. Isaac a pa in thah dingin meikuang tungah koih taleh tang loin dawh ngiungeu hi. Tua pen hingtang a nuntakna khempeuh a piakna hi. Mary in zumhuai mi kona khempeuh bangbang thuak taleng Topa adingin ci-in amah in Pasian sawlna mang hi. Mi tampi takte in Pasian na a sep tak ciangin mi khempeuh in thupi sa dingin a phat kei dingin, pahtawi kei dingin, letsong pia kei ding sa hi. A hiang thuman taktak a tangko mi a Pasian nasemte in zahkona le gensiatna thuak masa hi. A man hi a ka gen. Oi, lungdam ei, mei kimu thei lian ei. Tun khawl pah ni maw. In mailam nuntak nading Topa khut sungah pum-ap mateng, siatna, hoihna, mindaina le minthanna bangbang hitaleh Topa ading hi mai hen i cihna pen hingtang biakna hi. Jesu in kei hong it mi in ka thu zui ding a, ka Pa in amah it ding a, ama kiangah hoihin amah tawh ka omkhawm ding hi. Manglai sungah hum, ama sungah inn ka lam ding uh hi ci. Tunin Topa kiangah, Topa aw, a thakin ka nuntakna hong zang inla, ka sunga om na deih lohna khempeuh Kha Siangtho meikuang sungah hong baptize sakin, hong phumcipsak inla, Tunin ka nuntakna a hingtangin ka nuntakna ngiat pen nang a ding hi ci-in Topa tungah na ki-ap a, ama thuhilhna na man nak le na sungah Topa Jesu bek ci lo hi. A Pa in amah it dinga ama kiangah hin amah tawh ka omkhawm ding uh hi ci. Kha Siangtho Pasian, Pa Pasian, Jesu Pasian in nangma sungah inn in hong nei dinga, nangma sungah hong teng ding hi. Tua ahih manin Paul in, Topa Jesu in bangci at hiam? Vantung gam in ah, en in, hih lai, hih santak om hi, hua santak om hi, kici thei kei hi, bang hang hiam na cih uh leh Pasian gam in note sungah om hi ci. Tunin u le nau teng kikhopkhopna munah Pasian in tawntung nuntakna thupha hong buaksukin, tunin a thakin Topa tungah na ki-ap tak ciangin na lungsimah Topa in mun hong la-in, inn hong lamin amaute teng ding hi. Tua pen Paul in bang na ci hiam? Eite i pumpi in Pasian biakinnpi ahi hi a cih tua hi. Nang pen Pasian tenna inn, Pasian tenna biakinn hi teh. Tua in living sacrifice hi. Hong pai khempeuh tungah ka lungdam hi. Thugen siamna nei keng, siam lo pipi in nai khat vilvel hun hong zang ka hih manin lungdam ko hi. Tuni a i gen khempeuh Topan thupha hong pia, Kha Siangtho meikuang eite tungah hong kia in, i nitna khempeuh sawp siang henla, i sungah Kha Siangtho Pasian, Pa Pasian, Topa Jesu te in mun hong la-in, inn in hong lam henla, ei Pasian tate khempeuh in Pasian tenna biakinn siangtho ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hale, lungdam mahmah. Pawi gim nam semsem mawk ei guai. Nuam semsem mawk ei mataw guai. A hiang zing a thai a ciah ding ei ve. Kikhen ding ei ve. A hiang no dai uh leh bel om thei veve lai. In kei bang tua dinga ngaihsun inah Sunday ni a, Sani nitak a kikhen ding hi napi in Sunday ni khuan ngen kai ve. A om laite a dinga khuan a la kai ve. Ena nuam nuam kei ciah ni a ci le la ciah lo cin kei Monday ni le nasep na kipan lel ding maw. Tua bel piatana lo. In zaknop mahmah, thupi mahmah inah nai 8, nai 9 sat ding hi ta. In hun bel a man hi ta in khua zing dektak ta takte la khat kong sa ek dia guai. Ong dong kai maw, nong phal ka cha vet lo ding. Un maw. Ok. Ya, tangvalte, Elijah tangkona hehpihna tawh. Hun om lai pammaih lua, ei ciah leng peuh mi hong gen siasia dina, i una leng kek maring pammaih lua. Tua din Pasian in phal lo. Hi mawk ahi ve. Tuakte i hun om lai a takte, a yang hun om nawn lo pi a la kong sak leh tua bel hong hi ci ziahziah vo. Hoih het lo. A yang hun om lai takte khua zing nai lo ci mawk pen. Ok, lungdam hi. In chorus a second a zui nuamte a kipia zote. Sorry. Sia Khai Mok koi ah. Sorry. Tua khit tak ciangin ah inntekte hun awng na zaksakna na kiging un la. Tua tak ciangin ah tawpna la dingin ah Vanglian Si a cih ZBC i vekpi in dinglam in sa in ah Siapa i lungdam kohna tawh i hunte khak hi ni. In tu-in zing nitakte zong hong pia lo ding te hun la sa nuam le zong tun ken sa veve ning maw leh. khial ken. Baal pasian biaten Topa phawk nawn loin, Jezebel nung zui-in lam khial khin a, Baal in pasian man ahih leh zui